Bakal nya. Buah tutung. Berapa? 20 tumpang. Merah, tok durian. Ah, si merah-merah. Tutung. Di Malay ke meh? Cubaan. Sama-sama di. Ah, bisa dua jenis. Ah, yang manis. Ah, manis. Binjai masak. Macam lah kami manis. Ah, binjai betul. Kau beli tu. Jarang buah atau buah buah langka. Kita makan belunu. Oh, belunu bah. Namun di lain makanan kan sama lain dia di Pandai lah. 35 setumpuk. Lima ringgit aja. Ai, datuk bisa musim buah bak tamu tiris berkenau. Apa tak buah buah lumut. RM5 untuk satu biji. Buah rian pun murah-murah gitu. Macam-macam bisa buah. Kita boleh ratai agak tamu tiris berkenau gitu. Okey, cun. Kita dah biasa. Ambil, ambil duit tak kan? Mulai Lima belas boleh? Bunga Belanda dah boleh. 18 ni. Ha, 18 boleh kan. Jual orang punya. Masak. Tujuh. Cantik isi. Ha. Rasa? Mau rasa dulu? Oh, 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 ini pun aku. Saya pun. Cubalah. Tengok makan lemak. Nama ilmu tu? Nai. I anam tu. Baru ambil ini. Manis. Masak kita. Iyalah. Petai pun bisa. Iya sih. Cukup belum tadi ini? Timbang lagi. Aku tidak cukup. Tidak ingat. Banyak cakap. Makasih ya. Cantik betul itu. Isinya. Dia boleh minta deh. Oh.